Pom ib xub mus tau nqeeb nyob no. Luag luag teb tuaj txog. Nyob no na. Ces peb muab no. Mus tau nqeeb ntag. Xyov muaj zib los tsis muaj. Coob tshaj plaws. Dai hnav dab thuv xwb lauj. Muab tau lauj. Tim no mus tau nqeeb ces no tag ntuv xwb, ntxim qab twg muaj zib tshaj plaws. Tau qhov los muaj me nyuam thiab ntsis peb tau noj yaj ntxuag su thiab lauj. Yooj yim muab tshaj plaws tsis plev yus li. Qab zib kawg. Muab mas tsis ua cas na, yog cov ntshai mas tsis kav muab thiab, tsis ntshai mas muab zoo li no thiab na. Ntxim qab kawg. Hnav dab ntuv xwb. No na, peb yuav coj mus noj na. Peb tseem piav piav tias cas peb tsis muab ntshai muab ntshai no peb tsis ntshai li. Peb twb luaj tag ntau kawg na. Luaj puag nram no los puag tom no los. No. Peb tsib leeg. Muab cov zib ntais na, muab daim nas ntais los li no. Nas mus na, zoo li no. Qhov zib ces muab ntais rau hauv lawm. Qhov zib ces yog qhov no. Cov no peb yuav noj, yuav noj qhov zib qab no. Lais zib noj. Qab kawg cov zib no na. Zib daj rus xwb. Cov no mas nws thiaj tsis muaj tshuaj. Peb ces noj li no xwb lawm. Noj saib qab qab qaub, yog iab. Xub no qab zib thiab os. Cov no yog ib leeg nyob ib daim xwb yom. Qab kawg, qab tshaj na. No zib mus tau qees. Qab thiab. Luag tso cav tias qab cuag zib ntab zib mus no. Qhov no mas tsis qab tshaj zib ntab thiab na. Tsis muaj leej twg yuav hais lus tau qab npaum cov zib mus no li lauj. Qab thiab. No mus tau nqeeb na, no. Yog leej twg pom peb noj no ces los nrog peb noj.